Kapta ishiwui Honorable MLA. Asta ningkamilu. Shida, leishiya ithumwui akhava amei rālaga, ithumli taka ringphāsang kapam va, Vareli ningshiya, ningsang chikatta lei. Ithumwui leikashiya yaokahoma, Reverend Zatle Kaping, Pastor, New York Baptist Church, Manipur wui Baptist Church, nanaowui leikashiya izara, and Itao Ningmi, Itao Ningmi hi horticulture li kasā, ot sākasāna. Tangkhul athei shirai khaning hi awui. Khuikha lemon sāsangda lei, ana lem, ali lemon sāsangngaida lei. Ana Joint Director Horticulture sāda ningshira khurai. Kala awui leikashiya, awui leikashiya. Kala amei Artex, Artex na ningshila leila tangma. Kala ishiwui Child Welfare Chairman chila, Child Welfare Committee. Oh, Child Welfare Committee Chairman, Sherlyn. Thank you for coming. Thank you for coming. Kala, matailāk eina Ningli Club wui founder izara ngarā. Nathum mamkhanang kala i hiyakshida 92 li yaothuirai. Sāla. Kala Itao Ningmina, chi shimda rā tumban chilina. I chi shimda lei. Kala rāzangda lei. I ithumwui Reisang Band, Sai. Chiwui Ningli Club wui, kala founder member, Achon Chinika, Esther King, Lemina, Esther King, Lemina, Singkhai, ishi moderator Suchana Shaida, John Sopian na Leng, Esther Chinika, Jena John, Esther Hariwan Shaida, nathum founder bingli iva, yakshi hāngpai malena. Kala rāzangda lei, Esther ngarā, kala matailāk eina hili pamda khalei Children Home wui inaongarābing, i kachangkhat nathumli samphangkida kharāna aja hi. Hithāda multi-purpose hall inaugurate sāmilu kaji hi iwui vangla very deeply honored. Ningshilāk eina. Hithāda mathālāk eina teosālala, third sā eina yang window la kahak eina sākasang i mayāngailāka for natural light. Kala ventilation, sik thakzang khavai. Hi sponsor khipāna sāram themna kathāda ningshila maramana. Chieina inaongarā, Children Home ishi naongarā, iwui naongarā, ithum vang kharā hojo, nang thalai nana kali kasā mamtimare. Rimeikapta ina Ningli Club wui ming teokakhuilaga 1966 li haophok kahaina thāngai. Chiwui ithum mazingda thukshi, ithumva kachungkha tharang sāra. Chieina thang ishā chon ishā rāhāngkhang thāda 1979 lila Children Home haophok thang open sāra. Arui Manipur wui Vareshiwuili kala kaphungnaowuili first Chief Minister Ojā Yangso Shaizang kala Apreivā Benton Hangmila katomlaga Children Home haophok kahaina. I phaningungchingda lei, 1972 li Hungpungli boarding tamlaga chi, 15 August hi arui Manipur Rifle na kapam Town Command wui ground chili Independence Day mayon mayon chili, 1972 li Manipur wui first Finance Minister Ojā Yangso Shai. Cham mangāliva ishiva Union Territory, statehood 72 samphanga, Ojā Yangso Shaizang rimeikapta Finance Minister sāya. Ana Manipur Hill Union da party haophokta, mi thāda mati kathāda chungkha, kaphungnao nao ko saili thang. Chieina ana finance minister sāya, 74 li, ana kaphungnaowui rimeikapta chief minister sāching. Chieina chi atamliva anti-defection law maleisāthuda, ministry tarā topple sāching. Chieina kashinala CM sālaga tokhao. Chieina 76, 77 li ana CM kasāli. Chili Manipur khangachei tarā khuirāya. Aruihon ithum akhamang chi town hall hi Ojā Yangsona sāmikahaina. Ana district headquarter kachi town hall sāmi. Chieina mini secretariat kaji hi ana rimeikap haophokta. Arui Phungreitang hi neutral zone da hosai. Ukhrulwui first SDO Ellen Peter, ava Irish na. Ana neutral zone da phokmi da chang, 74 li DC headquarter Ojā Yangsona phokmihai. Chi mamangliva arui DC bungalow wui mangāli khalei SDO office sāda khalei chi DC office sāsai. Chili DC office sāhaokida chi mamangli hotel la kachungkha sāsā, Meitei preinaona heingang kha yorlaga chang, lumlao chulāk eina leisāda police bazar da chang. Chieina aruiva Phungreitang khongshang haokida chi shong kha lumlao maira. Ina hāngngai pava, Ojā Yangsona chithāda kachungkha sāmisai. Chieina a 1979 li awui last year chinika CM sāda chang. Chi atamli hi children home haophokhaina. Inaongarā, nathumli yanglaga iva leishilāka, ava akhawui, avā akhawui, kha avāvawui, avavawui love and affection makhalei hi, okathuili hi wuk khanang meikapa. Kha nathum hi maybe Varivarāwui thangda leira, nashāva nashāvāna masopang sālala, founder member bing hina, izarngarā, ishāchongarā nathumli ava thāda khanganao hi, hi aman kayākha sākhala kajina. Mikumo akhawui thāda kachikatli, hi hakmeikap chākhala. Awui naongarā, naongarāvali sāra kathāda mi leishikahaina da. Athei asam shoksālala, nathumli avā avā makhalei sāhaokida, kachungkha makhalei sāhaokida, nathumli hi ishāchongarā, izarngarāna avava sāda khalei hi, nathum mamalaipailākmara kaji hi, ichi rimeikapta hāngngaiya. Love and affection kaji hi, hili langmeida maleimana. Love and affection na maleiakha, naongarābing hi rebellious sāhaoda. Khamri, yang, kahāng makhangarā kashok hi, discipline kapat hi, kachangkhat hi avā avāwui eina hānga. Avā avāna naongarāli, arui leikashi khalung yang, shepshi tuli love and affection chi maleiakha nao hi mathao. Chieina arui nathumli, hili pamda khalei preinaobingna, shāchongarā, izarngarābingna, nathumna athumwui leikashi chiwui eina nathum yangmida khalei hi, athumli ningshila maramra, nathum mirin peida mamalaipaimara jo, inaongarā. Kakhaneli, iva point khani hānga, ithumli message chinika, advice chinika. Rimeikapta ina kahāng thāda nathum avā avā hili pamili mamalailākalu. Mirin peida. Kakhaneli ina nathumli matailāk eina inaongarā nathumli hāngngaida lei. Nathum shāla mashāli khala, kashāla ting chi mashāda lei. Chu. Ina nathumli hāngngailāk kahai point khalei pa chi ina repeat sāda lei. Point kakhaneli ithumli hāngngai pava, nathum mirin hi ngacheng sapsi jiakha apong akhamang lei, iwui theikhuili. Nathumli lairik ningsanglāk eina tamphungra. Nathumli yaothui kharā akhavābingna, officer bingna, dignity hāngching sālapai. Ina thāda repeat sāhaowa. Nawui mirin ngacheng sāngaiakha, thangkha mathangkha nala leikashi ngalā khamathā khuilaga, ringphālāk kahai shimli pamngaiakha, ringkaphā khamathā gari tongngaiakha, akhavā sāda office li pamngaiakha, kashāng kharei mi sāngaiakha, lairik mathālāk eina tamlu, chimang eina nawui mirin ngacheipaira. Khangatei apong maleila theikhui thākha. Kathāda lairik themra, shepshi tuli kahāng thāda, hard work kaji chi. There is no substitute to hard work kaji. Ot panglāk eina kasāwui khangatei apong maleimana. Shimānmana. Nathum lairik mathālāk eina tamlu. Chithākha nana thangkha mathangkha, hithāda ithum mangāli pamra. Gari ringphā tongra, shim mathāli pamra. Yaruili, shimkhurli, naramli, shangnao ramnao, yurli nathum otram thuki jina. Kaja hi ina nathum hāngngaiya. Lairik ningsanglāk katam jiakha, nawui ningli rimeikapta sākhangai vākhangai leiphalungra. Shepshiliva motivation, inspiration da hoda. Kala na khalatta shitkasanglāk leiphalungra. Ithum Vareshinao sāra. Arui Reverend Zaklinala shākhi sāra. Kathara lairikli hāngngaida leida. If you have the faith, you can move mountain da chang. Nawuili shitkasang, confidence, motivation, inspiration leiakha, ot ungshungpai sāra. Kaja nawui ningli sāngailāk kahai, vāngailāk kahai passion, commitment chi maleiakha, mikumo hiva ningkharak kashonmana, kasui temptation, yaothuikhangai, ngarikhangai, thāda ot masāngai. Chi kathāda overcome sāra, yuikhuira jiakha, nawui ningli shitkasang, i sāphungra kaji ningkachāng chi leihaiakha, thangkha mathangkha nala athei khangathei samphangra kaji i nathumli hāngngaiya. Mikumo mirin hiva ithumwui private life ranu, society life ranu, khamathā ot, something worthwhile, ningkachāng ot chiva aman vāsāra. Lairik katam kashiliva aman chi, number one, discipline. Discipline leiphalungra. Nawui rākhavaila, shim sāngamathāla, lairik kapāla, atam chālāk eina sāla, chikathā discipline leiphalungra. Number two li, mai lairik kapā kaho hi kachot ngavai, kachot kachāng khāngphalungra. Shairan rākatā atam leira. Kala wukhanang atam ngavai, mili chāra katā atam leisāra. Chi katonga chi aman china pay sāki kajina. Kaja okathuili kankhanā ot hiva aman vāsāra. Chieina aman chi mihaolu, chithākha na mirin success sāra kaji hi inaongarā, ina nathumli children home inaongarā, achingtho ina nathumli chi hāngkhangaina. Chithāda sāda thangkha mathangkha nathumla kashāng ngami sāhaipaiya. Katangali ina khararchan teowa hānghaowa. Aruihon Asia li shāngmeikap kaji mi chi Mukesh Ambani, Reliance pa chi. Ashāvāwui mirin hi thāda matakhangai wo, a hi class 10 mang pass sālaga, awui ming chi Dhirubhai Ambani hoda, Gujarat wui mina. Africa li vālaga Aden kaho apamli, a chi khikha petrol pump attendant sāhaidala. Petrol pump attendant sālaga, petrol station dang, pheisā kaphei khuilaga, awui idea akha mathālāk kahai ung chidala. India hiva shanao katonga hi mayarnao sari ngavaisāra. Kha sari hi silk eina kachungkha ngavaida kashāngnaobingna. Silk wui sari hi lupā 2000, 3000 shuktā maleimana. Kateokha aman mamitharabingna cotton sari. Cotton sari la lupā 450 tāsāra. Kathāda kachāngnaobingna sari hi lokhuira chāna chungchilaga synthetic eina, artificial eina silk, cotton sākhuiakha aman pailāk yorpaira, phaningkhui jidala. Chieina ana synthetic eina sari sākhuira da ana idea chi lei ji. Kha idea leilaga pheisā maleithu. Chieina ana bank li loan wo chieina khipā mamingaithuda. Kaje ava Aden wui eina hanunglaga Gujarat wui eina Mumbai li tālaga ka akhamang kashinaoli pammi ji. Ka akhamang chili ashi shimlak khani pammi, agato family eina awui family. Mukesh Ambani eina awui agato Anil Ambani da rāzangda. Da shim akhanao chieina bank wui loan security mipaithuda, bank kachivali vāla khipā mingai mi security maleithuda. Nganuilāk kahai bank probationary officer KV Kamath da, naoda ICICI Bank wui chairman kasā. Arui Shanghai li New Development Bank da awui CEO sāda lei. I Finance Ministry li kum phangā ot sāsāya, i ali samphangchinga, KV Kamath. probationary officer na. Dhirubhai Ambani na i thāda sari sandal phāphoka, pheisā maleimana loan kha milu da kapo chi. Awui sākhangai chi yanglaga security maleilāk ana loan mihaoda. Chieina ana awui brand name chi Vimal da sari sākhui jidala. Synthetic sari chi lupā 40, 60 main yo ji. Silk sari va lupā thing chi phangā. Chieina lupā 40, 50 eina yorhaokida India wui mayang shanao hiva million shāphangā sāda. Avuvu mang lo sālala million shāphangā yorki jida. Chieina ana ava thihaira, kha anaomayara Mukesh Ambani, Anil Ambani da leida lei. Anina aruiva petrochemical kathā, ithumwui mobile, Jio, Reliance Mobile da, arui internet wui, hi telecommunication, petrochemical la sāvālaga, India li shāngmeikap kaji mang maningla Asia li shāngmeikap kahai mi sākahai. Japan wui, China lila chithā kashāng mi maleimana. Chithāda inaongarā Dhirubhai Ambani thāda, nathum aja mirin chotsālapai. Kha nathumla idea leiakha, lairik thāda tamhaiakha, thangkha mathangkha nathumla ringphā mirin chapra chi, aja mashun, ina nathumli tuikut khani kathum i hāngkhangaina. Nathumla chingri nganāmi vang ningshilāk haira. I atam shiram khuiluimara, nathum mirin success sāmiranu. Kala ithumwui Ningning Club wui founder bingli, iwui khayākashi salam tarākha chungda lei. Nathum ya sacrifice sāi chang. Chikha, chānsang khavai maleimana. Nathumwui avavabingliva kazingrao kathāda, angel kathāna kaji, ina phuna hāngngai, kazingrao kathāna kathāda, sheba sāmida khalei. Ningshilāk haira. Katangali, I would like to tell you a few in Manipuri that I think you are giving some assistance, no, to the mateng khara pibra? Sir, department dagi. Department. Yes, sir. Nakhoishu khara role leibra? Sir, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ monitor ꯇꯧꯕ꯫ Oh. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ implementation ꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯆꯂꯥꯏꯍꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯦꯅꯦꯀꯣ? Yes, sir. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ time to time. Report ꯁꯨ ꯐꯖ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯛꯑꯕ ꯐꯪ ꯐꯪꯗꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ stipend ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, yes, assistance ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯄꯔꯆꯥꯏ꯫ ꯄꯔꯆꯥꯏ꯫ ꯄꯔꯆꯥꯏ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯧꯁꯤ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇ ꯔꯤꯡꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯤꯊꯥꯗ ꯁꯤꯈ ꯌꯥꯎꯊꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤ ꯂꯦꯡꯊꯤꯡꯕ presentation ꯊꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯀꯂꯔ ꯅꯊꯨꯅ ꯑꯆꯛ ꯑꯃꯥꯏ ꯇꯦꯛꯄꯤꯗ ꯏ ꯔꯤꯡꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯏꯁꯥ ꯆꯣꯟꯅꯔꯥ, ꯏꯁꯥ ꯂꯣꯟꯅꯔꯥ, ꯅꯊꯨꯅ ꯍꯤꯊꯥꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯇꯔ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯏ ꯀꯍꯧꯂꯥ ꯀꯩꯒꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯏ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯋꯨꯏ Mother, Naga Mother Association china, athum publicity da tarā samphangda chang, award tarā samphanghaira. Thangkha nathum nathumda deserve sāi kaji, nathumli award mikhavai da ningla, sangkapi sangkapi. Chieina cho legacy ya Ningning Club, kala Children Home li Varena somiranu ningshilāka. Kala nashi Ningning Club wui chairperson na i mana kyo sāhaida. To hili tao.